Tere, mina olen Ingrid Maadvere ja näitan teile, kuidas GeoGebra abil kontrollida ringjoone pikkuse arvutamist ja ringi pindala arvutamist. Ma olen leheküljel geogebra.org, võtan siit startkalkulaator ja nüüd seda kalkulaatori osa mul siin pole vaja, selle ma saan risti pealt kinni panna ja kõigepealt näitan teile seadeid. Siin paremal ammasratas, kui mul ei ole koordinaat telgi vaja ja ringi puhul mul ei ole vaja, siis kui ma siit korjan linnukes ära, siis need kaovad ära. Samamoodi ma võiks ka võtta ruudustiku ära, aga ma praegu seda ei võta. Ja teine oluline koht, ma olen siia sätete alla ja veel korra siia ammasratta peale. Ma saan ära määrata, mis keeles see on, nii et kui teil ei ole eesti keeles, saate panna eesti keele. Ja ma saan ka määrata mitu kümned kohta siis pärast koma näidatakse, et mul ei oleks siin 13. Ja klõpsan salvesta sätted. Nii ja siis panen selle siit risti pealt kinni. Nüüd edasi lähme tööriistade juurde, need on siin vasakul pool. Siin on erinevad tööriistad ja kui te alla kerite, siis siin on veel moor. Klõpsake selle moor peale ja siis teil avaneb neid rohkem. Otsime üles ringi. Siin on väga palju erinevaid ringi joonestamise võimalusi. Mina valin nüüd selle, kus on siis ringjoon keskpunkti ja raadiusega. Klõpsan kusagil suvalises kohas ekraani peal. Määrasin ära keskpunkti. Nüüd kirjutan, kui pikka raadiust ma tahan. Siit ma saan vajadusel veel nüüd muuta seda vaadet nii, et oleks natuke väiksem, et see oleks mul näha. Näete, nüüd ongi ring, ringjoon, aga mul oleks vaja, et kuna mul on ringi pindala ka, siis ma lähen võtan siit selle liiguta tööriista, siit kõige ülevalt valime selle ära. Ja nüüd mul on siis mõned võimalused siin, et näete, kui ma klõpsan selle kolme punktikese peale ja jälle võtan sätted, siis ma saan siit määrata ära sellise asja värvi alt, et ta on seest ka värvitud, et siis on mul ringiga tegemist. Noh, ma ei tea, võtame näiteks siit oranji, et oranj ring, nii. Ja siis jälle võin siis selle siit kinni panna. Ja nüüd siis, kuidas siis see mõõtmine ja arvutamine siin käib? Kui ma taan pindala, siis lähen siia, võtan selle pindala ja nüüd kui ma siis klõpsan selle ringi sees, siis mulle näidatakse selle ringi pindala. Kui mul on vaja nüüd ümbermõõtu, siis ma võtan kaugus või pikkus ja klõpsan nüüd siis ringjoone peal siin servas ja mulle näidatakse siis ümbermõõtu. Nii et sellisel viisil ma saan ise kontrollida, kas ma olen oma arvutused õigesti teinud.